Graff gesi ginn et scho säit dem Éischte Weltkrich Gewerkschaften zu Lëtzebuerg. Wat genau hir Aufgab ass, wat si bis elo erreecht hunn a wéi sech hir Aarbecht verännert huet, gesitt Där am nächste Reportage. Den 12 Dezember ware mär op der 100 Joer Feier vun der OGBL Sektioun Déifferdeng. Den onofhängege Gewerkschaftsbond Lëtzebuerg ass mat iwwer 72.000 Membere bei wäitem déi stäerkst Gewerkschaft am Land. D'Soirée gouf ausserdeem vun de Museker Miller Moler an der Theatergrupp vun der Stad Déifferdeng kënschtleresch ënnermoolt. Mir hunn eis mat der Presidentin vun der Sektioun Déifferdeng, dem Marie-Jeanne Leblanc an dem Gérard Müller iwwer d'Roll vum OGBL hautzudaags ënnerhalen. Nodeem den OGBL den 19 Oktober op Belval 100 Joer fräi Gewerkschafte gefeiert huet, ass et dann elo un eis. Wat huet sech an de leschten 100 Joer un der Aarbecht vum OGBL geännert? Un der Aarbecht vum OGBL huet sech am Grond net vill geännert. En huet sech ëmmer agesat fir d'Aarbechter, en huet sech ëmmer géint d'Regierung agesat, en huet sech géint d'Patronen agesat, fir datt et den Aarbechter, oder wéi et haut eben ass, de Salariéë soll besser goen. Et ass awer esou, datt d'Aarbecht sech geännert huet, well och d'Aarbechtsweis vun de Leit sech geännert huet. Mir hunn eng aner Aarbechtswelt an doduerch muss den OGBL sech deeër och ëmmer no an no upassen. Ech mengen, d'Problemer sinn hautdesdaags aneschters wéi fréier. Fréier hunn d'Leit, wéi d'Marie-Jeanne gesot huet, fir de Loun gekämpft, fir Congé. Haut ass et e bësse méi anescht. D'Problemer si méi perplex ginn, se si méi komplizéiert ginn. Fréier waren et Biergaarbechter a Schmelzaarbechter, haut hu mer se aus alle Sparten. Mir hunn eng ganz Partie Frontalieren an do ginn et bilateral Gesetzer, et ginn europäesch Gesetzer. Alles dat ass et viru 50 Joer net ginn an alles dat mécht d'Saach haut e bësse méi komplizéiert, wéi et fréier war. Ginn Gewerkschaften hautzedaags nach gebraucht? Oh jo, méi wéi jee. A wat et méi schwiereg dobaussen op der ganzer Welt gëtt, wat se ëmmer méi erëm gebraucht ginn. Et ass d'Aarbechtswelt, déi do vertrueden ass an de Gewerkschaften. An d'Gewerkschafte setze sech an fir d'Solidaritéit a wéi gesot och scho virdrun, fir all Mann deen a Fra, déi schaffen, fir Suen ze verdingen, fir kënnen ze liewen. Dofir ass et haut grad esou wichteg, wéi et fréier war. An déi nächst 100 Joer wäert et nach ëmmer esou wichteg bleiwen, well sech an der Aarbechtswelt net vill wäert veränneren an deem Sënn. Jo, ech mengen, fréier hunn d'Leit gekämpft, fir eppes ze kréien. Haut musse mer kämpfen, fir dat ze behalen, wat eis Pappen, eis Virgänger, eis Bopien erkämpft hunn. Haut ass et méi, dass mer et, dass mer kämpfen, fir d'Saach ze behalen, déi eis Virgänger erkämpft hunn. Hu Gewierkschaften hei am Süden eng aner Bedeitung wéi am Norden oder am Ausland vläit? Nee, ech giff soen net, well iwwerall wou d'Leit schaffe gi fir Suen ze verdingen, ass et d'selwecht, ob dat am Süden oder am Norden ass oder ob et riets oder lénks vun dem Land ass, et ass iwwerall dat selwecht. Jo, ech mengen elo, fréier ass d'Gewerkschaft war haaptsächlech am Süden duerch d'Schmelzen, duerch de Biergbau, mee haut hutt Der am Norden och immens vill Industrien an ech mengen dofir ass et Norden, Süden, Osten, Westen, d'Problemer sinn all déi selwecht. Wéi kuckt Dir an d'Zukunft? Vue dass mer Optimiste sinn, kucke mer optimistesch an d'Zukunft. Mee ech mengen, et gëtt net einfach an nächster Zäit, net mat de Regierungen, besonnesch duerch déi Rietsradikal, déi iwwerall elo méi opkommen, gëtt et ganz schwéier an et wäert wierklech net méi einfach ginn. D'Zukunft wäert grad esou schwiereg ginn, wéi d'Vergaangenheet war.